Bienvenue. Bienvenue à toutes et à tous. Prenez place. Choisissez le bon siège. Votre siège. Celui qui vous attend. Celui qui sait que vous le choisirez. Chaque place a un point de vue différent. Chaque place raconte une histoire différente. Bienvenue à toutes et à tous. Prenez place. Choisissez le bon siège. Votre siège. Celui qui vous attend. Celui qui sait que vous le choisirez. Chaque place a un point de vue différent. Chaque place raconte une histoire différente. Tâtez bien chaque dossier, chaque banquette. Caressez le velours rouge. Sentez cette sensation voluptueuse sous vos doigts, sous votre paume. Installez-vous confortablement. Débarrassez-vous de tout ce qui vous encombre. Libérez-vous des connexions. Quittez les ondes. Libérez-vous des machines. Humez l'air de la salle, de la scène, des projecteurs, des parfums qui se mêlent. Écoutez la mélodie de la foule, le charivari des conversations brèves, les raclements de gorge, les sièges qui claquent, les escaliers qui grincent. Écoutez votre respiration. Elle vous donne la cadence. Vous êtes seulement là et maintenant, disponible à la sensibilité plutôt qu'à la sensation. Ensemble. Humez l'air de la salle, de la scène, des projecteurs, des parfums qui se mêlent. Vous êtes seulement là et maintenant disponible à la sensibilité plutôt qu'à la sensation. Ensemble. Renommée entre les déesses, souvent invoquée par les mortels, je règne sur tous les êtres.
qui voient la clarté du soleil, ou qui peuplent les mers jusqu'aux bornes atlantiques. Je favorise ceux qui respectent mon pouvoir, et je renverse les orgueilleux qui me bravent, car il est aussi dans la nature des dieux de se plaire aux hommages que leur rendent les hommes. Je montrerai bientôt la vérité de ma parole. Bon spectacle. Le dessein en est pris, je pars, cher Théramène, et quitte le séjour de l'aimable Trézène. Dans le doute mortel dont je suis agité, je commence à rougir de mon oisiveté. Depuis plus de 6 mois, éloigné de mon père, j'ignore le destin d'une tête si chère. J'ignore jusqu'aux lieux qui le peuvent cacher. Et dans quel lieu, Seigneur, l'allez-vous donc chercher? Sur quel espoir nouveau, dans quel heureux climat croyez-vous découvrir la trace de ses pas? Qui sait, si le roi, votre père, veut que de son absence on sache le mystère? Et si lorsqu'avec vous nous tremblons pour ces jours, tranquilles, nous cachant de nouvelles amours, ce héros n'attend point qu'une amante abusée. Cher Théramène, arrête et respecte Thésée. De ces jeunes erreurs désormais revenues, par un indigne obstacle, il n'est point retenu. Enfin, en le cherchant, je suivrai mon devoir, et je fuirai ces lieux que je n'ose plus voir. Et depuis quand, Seigneur, craignez-vous la présence de ces paisibles lieux, si chers à votre enfance?
depuis que sur ces bords les dieux ont envoyé la fille de Minos et de Pasiphae. J'entends. De vos douleurs, la cause m'est connue. Phèdre, ici, vous chagrine et blesse votre vue. Mais sa honte sur vous, autrefois attachée, ou s'est évanouie, ou s'est bien relâchée. Et d'ailleurs, quel péril vous peut faire courir une femme mourante et qui cherche à mourir? Phèdre, atteinte d'un mal qu'elle s'obstine à taire, lasse enfin d'elle-même et du jour qui l'éclaire, peut-elle contre vous former quelque dessein? Sa vaine inimitié n'est pas ce que je crains. Hippolyte, en partant, fuit une autre ennemie. Je fuis, je l'avouerai, cette jeune Aricée, reste d'un sang fatal conjuré contre nous. Quoi? Vous-même, Seigneur, la persécutez-vous? Et devez-vous haïr ces innocents appâts? Si je la haïssais, je ne la fuirais pas. Vénus, par votre orgueil si longtemps méprisé, voudrait-elle à la fin justifier Thésée, et vous mettant au rang du reste des mortels? Vous a-t-elle forcé d'encenser ses autels? Aimeriez-vous, Seigneur? Ami, qu'oses-tu dire? Toi qui connais mon cœur, depuis que je respire, des sentiments d'un cœur si fier, si dédaigneux, peux-tu me demander le désaveu honteux? C'est peu qu'avec son lait, une mère amazone m'ait fait sucer encore cet orgueil qui t'étonne. Dans un âge plus mûr, moi-même parvenu, je me suis applaudi quand je me suis connu. Attaché près de moi par un zèle sincère, tu me contais alors l'histoire de mon père. Tu sais combien mon âme, attentive à ta voix, s'échauffait au récit de ses nobles exploits. Mais quand tu récitais des faits moins glorieux, sa foi partout offerte et reçue en 100 lieues, Ariane au rocher comptant ses injustices, Phèdre, enlevé enfin sous de meilleurs auspices. Tu sais, comme à regret, écoutant ce discours, je te pressais souvent d'en abréger le cours. Dans mes lâches soupirs, d'autant plus méprisables qu'un long amas d'honneur rend Thésée excusable, qu'aucun monstre par moi, dompté jusqu'aujourd'hui, ne m'ont acquis le droit de faillir comme lui. Quand même ma fierté pourrait s'être adoucie, aurais-je pour vainqueur dû choisir Aricie. Mon père la réprouve et par des lois sévères, il défend de donner des neveux à ses frères. D'une tige coupable, il craint un rejeton. Il veut avec leur sœur ensevelir leur nom, et que jusqu'au tombeau, soumise à sa tutelle, jamais les feux d'hymen ne s'allument pour elle. Enfin, d'un chaste amour, pourquoi vous effrayer? S'il a quelque douceur, n'osez-vous l'essayer? Quel courage Vénus n'a-t-elle pas dompté? Vous-même, où seriez-vous, vous qui la combattez? Si toujours Antiope à ses lois opposées, d'une pudique ardeur n'eût brûlé pour Thésée. Mais que sert d'affecter de superbes discours? Avouez-le, tout change, et depuis quelques jours, les forêts de nos cris moins souvent retentissent. Chargés d'un feu secret, vos yeux s'apesantissent. Il n'en faut point douter, vous aimez, vous brûlez, vous périssez d'un feu que vous dissimulez. La charmante Aricie a-t-elle su vous plaire? Te ramène, je pars et vais chercher mon père. Ne verrez-vous point Phèdre avant que de partir, Seigneur? C'est mon dessein, tu peux l'en avertir. Hélas, Seigneur, quel trouble au mien peut être égal. La reine touche presque à son terme fatal. En vain, à l'observer, jour et nuit, je m'attache. Elle meurt dans mes bras.
d'un mal qu'elle me cache. Un désordre éternel règne dans son esprit, son chagrin inquiet l'arrache de son lit. Elle Il vient... suffit! Je la laisse en ces lieux et ne lui montre point un visage odieux. N'allons point plus avant. Demeurons, chère nonne. Je ne me soutiens plus. Ma force m'abandonne. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois, et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Hélas! Dieu Tout-Puissant, que nos pleurs vous apaisent. Que ces vains ornements, que ces voiles me pèsent. Quelle importune main, en formant tous ces nœuds, a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'afflige et me nuit et conspire à me nuire. Comme on voit tous ces vœux l'un l'autre se détruire. Vous-même, condamnant vos injustes desseins, tantôt à vous parer, vous excitiez nos mains. Noble et brillante auteur d'une triste famille, toi, dont ma mère osait se vanter d'être fille, qui peut-être rougit du trouble où tu me vois, soleil, je te viens voir pour la dernière fois. Quoi? Vous ne perdrez point cette cruelle envie? Vous verrai-je toujours, renonçant à la vie, faire de votre mort les funestes après? Dieu, que ne suis-je assise à l'ombre des forêts? Quand pourrais-je, au travers d'une noble poussière, suivre de l'œil un char fuyant dans la carrière? Ah, madame! Insensé. Où suis-je? Et qu'ai-je dit? Où laissais-je égarer mes vœux et mon esprit? Je l'ai perdu. Les dieux m'en ont ravi l'usage, nonne. La rougeur me couvre le visage. À quel affreux dessein vous laissez-vous tenter? Mais de quel droit sur vous-même osez-vous attenter? Vous offensez les dieux, auteurs de votre vie. Vous trahissez l'époux à qui la foi vous lie. Vous trahissez enfin vos enfants malheureux que vous précipitez sous un joug rigoureux. Songez qu'un même jour leur ravira leur mère et rendra l'espérance aux fils de l'étrangère, à ce fier ennemi de vous, de votre sang, ce fils qu'une Amazone a porté dans son flanc, cet Hippolyte! Ce reproche nous touche! Malheureuse, quel nom est sorti de ta bouche? Eh bien, votre colère éclate avec raison! Ah, j'aime à vous voir frémir à ce funeste nom! Vivez donc! Que l'amour, le devoir vous excite, vivez! Ne souffrez pas que le fils d'une Scythe, accablant vos enfants d'un empire odieux, commande au plus beau sang de la Grèce et des dieux. Mais ne différez point, chaque moment vous tue. Réparez promptement votre force abattue, tandis que de vos jours, prêts à se consumer, le flambeau dure encore et peut se rallumer. J'en ai trop prolongé la coupable durée. Quoi? Quelques remords êtes-vous déchiré, mais quel crime a pu produire un trouble si pressant? Vos mains n'ont point trempé dans le sang innocent. Grâce au ciel, mes mains ne sont point criminelles. Plutôt Dieu que mon cœur fût innocent comme elle. Et quel affreux projet avez-vous enfanté dont votre cœur encore doit être épouvanté? Je t'en ai dit assez!
épargne-moi le reste. Je meurs pour ne point faire un aveu si funeste. Mourez donc et gardez un silence inhumain. Mais pour fermer vos yeux, cherchez une autre main. Cruelle, quand, ma foi, vous a-t-elle déçu? Songez-vous qu'en naissant, mes bras vous ont reçu. Mon pays, mes enfants, pour vous, j'ai tout quitté. Réserviez-vous ce prix à ma fidélité. Quel fruit espères-tu de tant de violence? Tu frémiras d'horreur si je romps le silence. Et que me direz-vous qui ne sait de grand Dieu à l'horreur de vous voir expirer à mes yeux? Quand tu sauras mon crime et le sort qui m'accable, je n'en mourrai pas moins, j'en mourrai plus coupable. Madame, au nom des pleurs que pour vous j'ai versés, par vos faibles genoux que je tiens embrassés, délivrez mon esprit de ce funeste doute. Tu le veux. Lève-toi. Parlez. Je vous écoute. Ciel, que lui vais-je dire et par où commencer? Par de vaines frayeurs, cessez de m'offenser. Ô haine de Vénus, ô fatale colère, dans quels égarements l'amour jeta ma mère. Ariane, ma sœur, de quel amour blessé vous mourûtes au bord où vous fûtes laissée? Que faites-vous, madame? Et quel mortel ennui contre tout votre sang vous anime aujourd'hui? Puisque Vénus le veut, de ce sang déplorable, je péris la dernière et la plus misérable. Aimez-vous? De l'amour, j'ai toutes les fureurs. Pour qui? Tu vas ouïr le comble des horreurs. J'aime. À ce nom fatal, je tremble, je frissonne. J'aime. Qui? Tu connais ce fils de l'Amazone, ce prince si longtemps par moi-même opprimé. Hippolyte, grand Dieu! C'est toi qui l'as nommé. En voyage infortuné, rivage malheureux, fallait-il approcher de tes bords dangereux? Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagée. Mon repos, mon bonheur semblait être affermi. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis. Je rougis. Je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables, d'un sang qu'elle poursuit, tourments inévitables. Par des vœux assidus, je crus les détourner, je lui bâtis un temple et pris soin de l'orner. Quand ma bouche implorait le nom de la déesse, j'adorais Hippolyte, et le voyant sans cesse, même au pied des autels que je faisais fumer, j'offrais tout à ce Dieu que je n'osais nommer. Je l'évitais partout. Au comble de misère, mes yeux le retrouvaient dans les traits de son père. Pour bannir l'ennemi dont j'étais idolâtre, j'affectais les chagrins d'une injuste marâtre. Je pressais son exil. Et mes cris éternels l'arrachèrent du sein et des bras paternels. Je respirais, Eunone. Et depuis son absence, mes jours moins agités coulaient dans l'innocence.
Soumise à mon époux et cachant mes ennuis, de son fatal hymen je cultivais les fruits. Vaine précaution, cruelle destinée, par mon époux lui-même à Trézène amené, j'ai revu l'ennemi que j'avais éloigné. Ma blessure trop vive, aussitôt assaignée. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées, c'est Vénus tout entière à sa proie attachée. J'ai conçu pour mon crime une juste terreur. J'ai pris la vie en haine et ma flamme en horreur. Je voulais en mourant prendre soin de ma gloire et dérober au jour une flamme si noire. Je voudrais vous cacher une triste nouvelle, madame, mais il faut que je vous la révèle. La mort vous a ravi votre invincible époux, et ce malheur n'est plus ignoré que de vous. Panope, que dis-tu? Que la reine abusée en vain demande au ciel le retour de Thésée, et que par des vaisseaux arrivés dans le port, Hippolyte, son fils, vient d'apprendre sa mort. Pour le choix d'un maître, Athènes se partage. Au prince, votre fils, l'un donne son suffrage, madame, et de l'État l'autre, oubliant les lois. Au fils de l'étrangère ose donner sa voix. On dit même qu'au trône, une brigue insolente veut placer Aricie et le sang de Palante. Oh, j'ai cru de ce péril vous devoir avertir. Déjà même Hippolyte est tout prêt à partir, et l'on craint, s'il paraît dans ce nouvel orage, qu'il n'entraîne après lui tout un peuple volage. Panope, c'est assez. La reine, qui t'entend, ne négligera pas cet avis important. Votre fortune change et prend une autre face. Le roi n'est plus, madame. Il faut prendre sa place. Sa mort vous laisse un fils à qui vous vous devez, esclave s'il vous perd, et roi si vous vivez. Oh, vivez. Vous n'avez plus de reproches à vous faire. Votre flamme devient une flamme ordinaire. Thésée, en expirant, vient de rompre les nœuds qui faisaient tout le crime et l'horreur de vos feux. Hippolyte, pour vous, devient moins redoutable. Et vous pouvez le voir sans vous rendre coupable. Peut-être convaincu de votre aversion, il va donner un chef à la sédition. Détrompez son erreur, fléchissez son courage. Roi de ces bords heureux, Trézène et son partage, mais il sait que les lois donnent à votre fils les superbes remparts que Minerve a bâtis. Vous avez l'un et l'autre une juste ennemie. Unissez-vous tous deux pour combattre Aricie. Eh bien, à tes conseils, je me laisse entraîner. Vivons si, vers la vie, on peut me ramener. Et si l'amour d'un fils, en ce moment funeste de mes faibles esprits, peut ranimer le reste. Hippolyte, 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 oh, Hippolyte, ah, Hippolyte, Hippolyte, oh, oh. Hippolyte, Hippolyte,
ce lieu! Hippolyte me cherche et veut me dire adieu, Ismène, dis-tu vrai? N'es-tu point abusé? C'est le premier effet de la mort de Thésée. Aricie, à la fin de son sort est maîtresse, et bientôt, à ses pieds, verra toute la Grèce. Ce n'est donc point Ismène, un bruit mal affermi. Je cesse d'être esclave et n'ai plus d'ennemis. Dit-on quelle aventure a terminé ses jours? On sème de sa mort d'incroyables discours. On dit que ravisseur d'une amante nouvelle, les flots ont englouti cet époux infidèle. On dit même, et ce bruit est partout répandu, qu'avec Pirithous aux enfers descendu, il a vu le Cocyte et les rivages sombres, et s'est montré vivant aux infernales ombres. Mais il n'a pu sortir de ce triste séjour et repasser les bords qu'on passe sans retour. Croirais-je qu'un mortel, avant sa dernière heure, peut pénétrer des morts, la profonde demeure? Quel charme l'attirait sur ces bords redoutés? Thésée est mort, madame, et vous seule en doutez. Athènes en gémit, Trézène en est instruite, et déjà, pour son roi, reconnaît Hippolyte. Phèdre, dans son palais, tremblante pour son fils, de ses amis troublés demande les avis. Et tu crois que pour moi, plus humain que son père, Hippolyte rendra ma chaîne plus légère, qu'il plaindra mes malheurs? Madame, je le crois. L'insensible Hippolyte est-il connu de toi? Sur quel frivole espoir penses-tu qu'il me plaigne et respecte en moi seul un sexe qu'il dédaigne? Tu vois, depuis quel temps il évite nos pas et cherche tous les lieux où ne nous sommes pas. Je sais de ces froideurs tout ce que l'on récite, mais j'ai vu près de vous ce superbe Hippolyte, ses yeux qui vainement voulaient vous éviter, déjà plein de langueur, ne pouvaient vous quitter. Le nom d'amant peut-être offense son courage, mais il en a les yeux s'il n'en a le langage. Que mon cœur, chère Ismène, écoute avidement un discours qui peut-être a peu de fondement. Reste du sang d'un roi, digne fils de la terre. Je suis seule, échappée aux fureurs de la guerre. J'ai perdu dans la fleur de leur jeune saison 6 frères, quel espoir d'une illustre maison. Tu sais depuis leur mort quelle sévère loi défend à tous les Grecs de soupirer pour moi. Mais tu sais bien aussi de quel œil dédaigneux je regardais ce soin d'un vainqueur soupçonneux. Tu sais que de tout temps à l'amour opposé, je rendais souvent grâce à l'injuste Thésée, dont l'heureuse rigueur secondait mes mépris. Mes yeux, alors mes yeux, n'avaient pas vu son fils. Non que par les yeux seuls, lâchement enchanté, j'aime en lui sa beauté, sa grâce tant vantée, présent dont la nature a voulu l'honorer, qu'il méprise lui-même et qu'il semble ignorer. J'aime, je l'avouerai, cet orgueil généreux qui jamais n'a fléchi sous le joug amoureux. Phèdre, en vain, s'honorait des soupirs de Thésée. Pour moi, je suis plus fière et fuis la gloire aisée d'arracher un hommage à 1000 autres offerts et d'entrer dans un cœur de toutes parts ouvert. Mais de faire fléchir un courage inflexible, de porter la douleur dans une âme insensible, c'est là ce que je veux, c'est là ce qui m'irrite. Hercule a des armées coûtait moins qu'Hippolyte. Mais chère Ismène, hélas, quelle est mon imprudence? On
ne m'opposera que trop de résistance. Hippolyte aimerait. Par quel bonheur extrême aurais-je pu fléchir? Vous l'entendrez lui-même. Il vient à vous. Madame, avant que de partir, j'ai cru de votre sort vous devoir avertir. Mon père ne vit plus. Ma juste défiance présageait les raisons de sa trop longue absence. Un espoir adoucit ma tristesse mortelle. Je puis vous affranchir d'une austère tutelle. Je révoque des lois dont j'ai plein la rigueur. Vous pouvez disposer de vous, de votre cœur. Du choix d'un successeur, Athènes incertaine parle de vous, me nomme, et le fils de la reine. De moi, Seigneur. Je sais, sans vouloir me flatter, qu'une superbe loi semble me rejeter. La Grèce me reproche une mère étrangère. Mais si pour concurrent je n'avais que mon frère, madame, j'ai sur lui de véritables droits que je saurais sauver du caprice des lois. Un frein plus légitime arrête mon audace. Je vous cède, ou plutôt je vous rends une place. Athènes dans ses murs maintenant vous rappelle. Assez! Elle a gémi d'une longue querelle, assez dans ses sillons votre sang englouti, a fait fumer le champ dont il était sorti. Trézène m'obéit, les campagnes de Crète offrent aux fils de Phèdre une riche retraite. L'Attique est votre bien. Je pars et vais pour vous réunir tous les vœux partagés entre nous. De tout ce que j'entends, étonnée et confuse, je crains, presque je crains qu'un songe ne m'abuse. Vous-même, en ma faveur, vous voulez vous trahir? N'était-ce pas assez de ne me point haïr et d'avoir si longtemps pu défendre votre âme de cette inimitié? Moi, vous haïr, madame. Quel sauvage meurt, quelle haine endurcie pourrait en vous voyant n'être point adoucie? Ai-je pu résister au charme décevant? Quoi, Seigneur? Je me suis engagé trop avant. Je vois que la raison cède à la violence. Puisque j'ai commencé de rompre le silence, madame, il faut poursuivre. Il faut vous informer d'un secret que mon cœur ne peut plus renfermer. Vous voyez devant vous un prince déplorable, d'un téméraire orgueil, exemple mémorable, moi, qui contre l'amour fièrement révolté, offert de ses captifs et longtemps insulté, qui des faibles mortels déplorant les naufrages, pensait toujours du bord, contempler les orages, asservi maintenant sous la commune loi, par quel trouble me vois-je emporter loin de moi? Depuis près de 6 mois, honteux, désespéré, portant partout le trait dont je suis déchiré contre vous, contre moi, vainement je m'éprouve, présente je vous fuis, absente je vous trouve. Dans le fond des forêts, votre image me suit. La lumière du jour, les ombres de la nuit, tout retrace à mes yeux les charmes que j'évite. Tout vous livre à l'envie, le rebelle Hippolyte. Moi-même, pour tout fruit de mes soins superflus, maintenant je me cherche et ne me trouve plus. Mon arc,
mes javelots, mon char, tout m'importune. Je ne me souviens plus des leçons de Neptune. Mes seuls gémissements font retentir les bois, et mes coursiers oisifs ont oublié ma voix. Seigneur, la reine vient. Je l'ai devancée, elle vous cherche. Moi, J'ignore sa pensée, mais on est venu vous demander de sa part. Phèdre veut vous voir avant votre départ. Phèdre, que lui dirais-je et que peut-elle attendre? Seigneur, vous ne pouvez refuser de l'entendre. Cependant vous sortez, et je pars, et j'ignore si je n'offense point les charmes que j'adore. J'ignore si ce cœur que je laisse en vos mains. Partez, prince, et suivez vos généreux desseins. Rendez de mon pouvoir. Athènes tributaire, j'accepte tous les dons que vous me voulez faire. Mais cet empire, enfin, si grand, si glorieux, n'est pas de vos présents le plus cher à mes yeux. Fais donner le signal, cours, ordonne, et reviens me délivrer bientôt d'un fâcheux entretien. Si, vers mon cœur, tout mon sang se retire, j'oublie en le voyant ce que je viens lui dire. Souvenez-vous d'un fils qui n'espère qu'en vous. On dit qu'un prompt départ vous éloigne de nous, Seigneur. À vos douleurs, je viens joindre mes larmes. Je vous viens pour un fils expliquer mes alarmes. Mon fils n'a plus de père, et le jour n'est pas loin qui de ma mort encore doit le rendre témoin. Déjà 1000 ennemis attaquent son enfance. Vous seul pouvez contre eux embrasser sa défense. Mais un secret remords agite mes esprits. Je crains d'avoir fermé votre oreille à ses cris. Je tremble que sur lui, votre juste colère ne poursuive bientôt une odieuse mère. Madame, je n'ai point des sentiments si bas. Quand vous me haïriez, je ne m'en plaindrai pas, Seigneur. Vous m'avez vu, attaché à vous nuire. Dans le fond de mon cœur, vous ne pouviez pas lire. En public, en secret, contre vous déclaré, j'ai voulu, par des mères, en être séparée. J'ai même défendu, par une expresse loi, qu'on osât prononcer votre nom devant moi. Si pourtant à l'offense on mesure la peine, si la haine peut seule attirer votre haine, jamais femme ne fut plus digne de pitié, et moins digne, Seigneur, de votre inimitié. Des droits de ses enfants, une mère jalouse pardonne rarement au fils d'une autre épouse. Tout autre aurait pour moi pris les mêmes ombrages, et j'en aurais peut-être essuyé plus d'outrages. Qu'un soin bien différent me trouble et me dévore. Madame, il n'est pas temps de vous troubler encore. Peut-être votre époux voit encore le jour. Le ciel peut à nos pleurs accorder son retour. Neptune le protège, et ce dieu tutélaire ne sera pas en vain imploré par mon père. On ne voit point deux fois le rivage des morts, Seigneur. Puisque Thésée a vu les sombres bords, en vain vous espérez qu'un dieu vous le renvoie. Mais l'avare Achéron ne lâche point sa proie. Que dis-je, il n'est point mort puisqu'il respire en vous. Toujours devant mes yeux, je crois voir mon époux. Je le vois. Je lui parle
et mon cœur. Je m'égare, Seigneur, ma folle ardeur malgré moi se déclare. Je vois de votre amour l'effet prodigieux. Tout mort qu'il est, Thésée est présent à vos yeux. Toujours de son amour, votre âme est embrasée. Oui. Prince, je languis, je brûle pour Thésée. Je l'aime. Non point tel que l'ont vu les enfers, volage adorateur de 1000 objets divers, qui va du dieu des morts déshonorer la couche, mais fidèle, mais fier, et même un peu farouche. Charmant, jeune, traînant tous les cœurs après soi, tels qu'on dépeint nos dieux, ou tels que je vous vois. Il avait votre port, vos yeux, votre langage. Cette noble pudeur colorait son visage lorsque de notre crête il traversa les flots, digne sujet des vœux des filles de Minos. Que faisiez-vous alors? Pourquoi, sans Hippolyte, des héros de la Grèce assembla-t-il l'élite? Pourquoi, trop jeune encore, ne pûtes-vous alors entrer dans le vaisseau qui le mit sur nos bords? Par vous aurait péri le monstre de la Crète. Malgré tous les détours de sa vaste retraite, pour en développer l'embarras incertain, ma sœur, du fil fatal, eût armé votre main. Mais non, dans ce dessein je l'aurais devancé. L'amour m'en eût d'abord inspiré la pensée. C'est moi. Prince, c'est moi, dont l'utile secours vous eût du labyrinthe enseigné les détours. Que de soin m'eût coûté cette tête charmante. Un fil n'eût point assez rassuré votre amante. Compagne du péril qu'il vous fallait chercher, moi-même devant vous, j'aurais voulu marcher. Et Phèdre au labyrinthe avec vous descendu, ce serait avec vous retrouvé ou perdu. Dieu, qu'est-ce que j'entends? Madame, oubliez-vous que Thésée est mon père et qu'il est votre époux? Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire? Prince, aurais-je oublié tout le soin de ma gloire? Madame, pardonnez, j'avoue en rougissant que j'accusais à tort un discours innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue et je vais... Ah, cruel, tu m'as trop entendu! Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc Phèdre et toute sa fureur. Jamais! Ne pense pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même, ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit le poison. Objet infortuné des vengeances célestes, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Les dieux m'en sont témoins. Ces dieux qui, dans mon flanc, ont allumé le feu fatal à tout mon sang. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une faible mortelle. Toi-même, en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui. Cruel, je t'ai chassé. J'ai voulu te paraître odieuse.
inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai recherché ta haine. De quoi m'ont profité ces inutiles soins? Tu me haïssais plus. Je ne t'aimais pas moins. Tes malheurs te prêtaient encore de nouveaux charmes. J'ai langui, j'ai séché dans les feux, dans les larmes. Il suffit de tes yeux pour t'en persuader. Si tes yeux, un moment, pouvaient me regarder. Que dis-je, cet aveu que je te viens de faire? Cet aveu si honteux, le crois-tu volontaire? Tremblante pour un fils que je n'osais trahir, je te venais prier de ne le point haïr. Faible projet d'un cœur trop plein de ce qu'il aime. Hélas, je ne t'ai pu parler que de toi-même. Venge-toi. Punis-moi d'un odieux amour, digne fils du héros qui t'a donné le jour. Délivre l'univers d'un monstre qui t'irrite, la veuve de Thésée, ô Zébé Hippolyte. Crois-moi, ce mot affreux ne doit point t'échapper. Voilà mon cœur. C'est là que ta main doit frapper. Frappe. Ou si tu le crois indigne de tes coups, si ta haine m'envie un supplice si doux, ou si d'un sang trop vil ton bras serait trempé, à défaut de ta main, prête-moi ton épée damnée. Madame, juste Dieu! Mais on vient éviter des témoins odieux. Venez, entrez, fuis du nom de certains. Plutôt que m'entraîne. Pourquoi, Seigneur? Pourquoi ces marques de douleur? Je vous vois sans épée, interdit, sans couleur. Théramène, fuyons, ma surprise est extrême. Je ne puis sans horreur me regarder moi-même. Si vous voulez partir, la voile est préparée. Mais Athènes, Seigneur, c'est déjà déclaré. Ses chefs ont pris les voix de toutes les tribus. Votre frère l'emporte et Phèdre a le dessus. Phèdre, un héros chargé des volontés d'Athènes. De l'État, en ses mains, vient remettre les rênes. Son fils est roi, Seigneur. Dieu qui la connaissait, est-ce donc sa vertu que vous récompensez? Cependant, un bruit sourd veut que le roi respire. On prétend que Thésée a paru dans les pires. Mais moi qui les cherchais, Seigneur, je sais trop bien... N'importe! Écoutons tout et ne négligeons rien. Examinons ce bruit, remontons à sa source. S'il ne mérite pas d'interrompre ma course, partons, et quelque prix qu'il en puisse coûter. Mettons le sceptre aux mains dignes de le porter. Que l'on porte ailleurs des honneurs qu'on m'envoie. Importune, peux-tu souhaiter qu'on me voie? Mes fureurs au dehors ont osé se répandre. J'ai dit ce que jamais on ne devait entendre. Ciel, comme il m'écoutait. Par combien de détours l'insensible a longtemps éludé mes discours. Comme il ne respirait qu'une retraite prompte. Et combien sa rougeur a redoublé ma honte. Ainsi, dans vos malheurs, ne songeant qu'à vous plaindre, vous nourrissez un feu qu'il vous faudrait éteindre. Ne vaudrait-il pas mieux, digne sang de Nino, dans de plus nobles soins, chercher votre repos contre un ingrat qui plaît recourir à la fuite régner et de l'État embrasser la conduite? Moi, régner. Moi,
ranger un état sous ma loi, quand ma faible raison ne règne plus sur moi, quand je me meurs, Fuyez! je ne le puis quitter. Vous l'osâtes bannir, vous n'osez l'éviter. Il n'est plus temps. Il sait mes ardeurs insensées. De l'austère pudeur, les bornes sont passées. J'ai déclaré ma honte aux yeux de mon vainqueur, et l'espoir, malgré moi, s'est glissé dans mon cœur. Par tes conseils flatteurs, tu m'as suranimé. Tu m'as fait entrevoir que je pouvais l'aimer. Que son farouche orgueil le rendait odieux. Phèdre en ce moment n'avait-elle mes yeux? Un homme, il peut quitter cet orgueil qui te blesse. Nourri dans les forêts, il en a la rudesse. Hippolyte endurci par de sauvages lois entend parler d'amour pour la première fois. Peut-être sa surprise a causé son silence. Et nos plaintes, peut-être, ont trop de violence. Songez qu'une barbare, en son sein la forme. Quoique si t'es barbare, elle a pourtant aimé. Il a pour tout le sexe une haine fatale. Je ne me verrai point préféré de rival. Enfin, tous tes conseils ne sont plus de saison. Serre ma fureur, non, et non point ma raison. Il oppose à l'amour un cœur inaccessible. Cherchons, pour l'attaquer, quelque endroit plus sensible. Les charmes d'un empire ont paru le toucher. Athènes l'attirait, il n'a pu s'en cacher. Va trouver de ma part ce jeune ambitieux. Œnone fait briller la couronne à ses yeux. Qu'il mette sur son front le sacré diadème. Je ne veux que l'honneur de l'attacher moi-même. Presse, pleure, gémit, plains-lui, Phèdre mourante. Ne rougis point de prendre une voix suppliante. Je t'avouerai de tout. Je n'espère qu'en toi. Va. J'attends ton retour pour disposer de moi. Ô toi, qui vois la honte où je suis descendue. Implacable Vénus, suis-je assez confondue? Tu ne saurais plus loin pousser ta cruauté. Ton triomphe est parfait. Tous tes traits ont porté. Cruel, si tu veux une gloire nouvelle, attaque un ennemi qui te soit plus rebelle. Hippolyte te fuit. Et, bravant ton courroux, jamais à tes autels n'a fléchi les genoux. Ton nom semble offenser ses superbes oreilles. Déesse, venge-toi, nos causes sont pareilles. Qu'il aime! Et déjà tu reviens sur tes pas. Œnone, on me déteste. On ne t'écoute pas. Il faut d'un vain amour étouffer la pensée. Madame,
rappelez votre vertu passée. Le roi qu'on a cru mort va paraître à vos yeux. Thésée est arrivé, Thésée est dans ces lieux. Le peuple, pour le voir, court et se précipite. Je sortais par votre ordre et cherchais Hippolyte, lorsque jusque au ciel, 1000 cris élancés. Mon époux est vivant, Eunone, c'est assez. J'ai fait l'indigne aveu d'un amour qui l'outrage. Il vit. Je ne veux pas en savoir davantage. Je mourrai ce matin, digne d'être pleuré. J'ai suivi tes conseils. Je meurs déshonoré. Vous mourrez. Juste ciel. Qu'ai-je fait aujourd'hui? Mon époux va paraître et son fils avec lui. Je verrai le témoin de ma flamme adultère, observer de quel front j'ose aborder son père. Penses-tu que, sensible à l'honneur de Thésée, il lui cache l'ardeur dont je suis embrasée? Pourra-t-il trahir et son père et son roi? Saura-t-il contenir l'horreur qu'il a pour moi? Mourons de tant d'horreur qu'un trépas me délivre. Est-ce un malheur si grand que de cesser de vivre? Pour mes tristes enfants, quel affreux héritage! Le sang de Jupiter doit enfler leur courage. Quelque juste orgueil qu'inspire un sang si beau. Le crime d'une mère est un pesant fardeau. Pourquoi les exposer? Pourquoi contre vous-même allez-vous déposer? C'en est fait. On dira que Phèdre, trop coupable de son époux trahi, fuit l'aspect redoutable. Hippolyte est heureux qu'aux dépens de vos jours, vous-même, en expirant, appuyez ses discours. De son triomphe affreux, je le verrai jouir et compter votre honte à qui voudra l'ouïr. Ah, que plutôt du ciel la flamme me dévore. Mais ne me trompez point, vous est-il cher encore? De quel œil voyez-vous ce prince audacieux? Je le vois comme un monstre effroyable à mes yeux. Pourquoi donc lui céder une victoire entière? Vous le craignez? Osez l'accuser la première du crime dont il peut vous charger aujourd'hui. Qui vous démentira? Tout parle contre lui. Son épée en vos mains heureusement laissée, votre trouble présent, votre douleur passée. Son père, par vos cris dès longtemps prévenu, et déjà son exil par vous-même obtenu. Non, que j'ose opprimer et noircir l'innocence. Mon zèle n'a besoin que de votre silence. Troublante comme vous, j'en sens quelques remords. Vous me verriez plus prompte, affronter 1000 morts, mais puisque je vous perds sans ce triste remède, votre vie est pour moi d'un prix à qui tout cède. Je parlerai. Thésée, aigri par mes avis,
bornera sa vengeance à l'exil de son fils. Un père, en punissant, madame, est toujours père. Un supplice léger suffit à sa colère, madame, et pour sauver notre honneur combattu, il faut immoler tout, et même la vertu. On vient. Ah, je vois Thésée. Je vois Hippolyte. Dans ses yeux insolents, je vois ma perte écrite. Fais ce que tu voudras. Je m'abandonne à toi dans le trouble où je suis. Je ne puis rien pour moi. La fortune à mes vœux cesse d'être opposée. Madame est dans vos bras, mais... Arrêtez, Thésée. Et ne profanez point des transports si charmants. Je ne mérite plus ces doux empressements. Indigne de vous plaire et de vous approcher, je ne dois désormais songer qu'à me cacher. Quel est l'étrange accueil qu'on fait à votre père? Mon fils! Phèdre peut seul expliquer ce mystère. Mais si mes vœux ardents vous peuvent émouvoir, permettez-moi, Seigneur, de ne la plus revoir. Souffrez que pour jamais le tremblant Hippolyte disparaisse des lieux que votre épouse habite. Vous, mon fils, me quittez? Je ne la cherchais pas. C'est vous qui, sur ces bords, conduisîtes ces pas. Vous daignâtes, Seigneur, aux rives de Trézène confier en partant Aricie et la reine. Je fus même chargé du soin de les garder. Mais quels soins désormais peuvent me retarder? Vous n'aviez pas encore atteint l'âge où je touche. Déjà plus d'un tyran, plus d'un monstre farouche avait de votre bras senti la pesanteur. Déjà de l'insolence, heureux persécuteur, vous aviez des deux mers assuré les rivages. Le libre voyageur ne craignait plus d'outrage. Et moi, fils inconnu d'un si glorieux père, je suis même encore loin des traces de ma mère. Que vois-je? Quelle horreur dans ces lieux répandus fait fuir devant mes yeux. Ma famille est perdue. Si je reviens si craint et si peu désiré, au ciel de ma prison, pourquoi m'as-tu tiré? Je n'ai pour tout accueil que des frémissements. Tout fuit, tout se refuse à mes embrassements. Et moi-même, éprouvant la terreur que j'inspire, je voudrais être encore dans les prisons d'Épire. Parlez! Phèdre se plaint que je suis outragé. Qui m'a trahi? Pourquoi ne suis-je pas vengé? Vous ne répondez point. Mon
fils est-il d'intelligence avec mes ennemis? Entrons, c'est trop garder un doute qui m'accable. Connaissant à la fois le crime et le coupable, que Phèdre explique enfin le trouble où je la vois. Entendez ce discours qui m'a glacé d'effroi. Phèdre, toujours en proie à sa fureur extrême, veut-elle s'accuser et se perdre elle-même? Moi-même plein d'un feu, que sa haine réprouve, quel il m'a vu jadis et quel il me retrouve. Allons, cherchons ailleurs par quelle heureuse adresse je pourrais de mon père émouvoir la tendresse et lui dire un amour qu'il peut vouloir troubler, mais que tout son pouvoir ne saurait ébranler. À l'honneur de son père! Avec quelle rigueur du destin tu me poursuis! Je ne sais où je vais! Je ne sais où je suis. Pour parvenir au but de ces noirs amours, l'insolent de la force empruntait le secours. J'ai reconnu le fer, instrument de sa rage, ce fer dont je l'armais pour un plus noble usage. Tous les liens du sang n'ont pu le retenir. Et Phèdre différait à le faire punir. Le silence de Phèdre épargnait le coupable. Phèdre épargnait plutôt un père déplorable. Honteuse du dessein d'un amant furieux et du feu criminel qu'il a pris dans ses yeux. J'ai vu lever le bras. J'ai couru la sauver. Moi seul, à votre amour, j'ai su la conserver. Le perfide! Il n'a pu s'empêcher de pâlir. De crainte, en m'abordant, je l'ai vu tressaillir. Je me suis étonné de son peu d'allégresse. Ses froids embrassements ont glacé ma tendresse. Mais ce coupable amour dont il est dévoré, dans Athènes déjà s'était-il déclaré. Seigneur, souvenez-vous des plaintes de la reine. Un amour criminel causa toute sa haine. Et ce feu d'Antrésème a donc recommencé. Je vous ai dit, Seigneur, tout ce qui s'est passé. C'est trop laisser la reine à sa douleur mortelle. Souffrez que je vous quitte et me range auprès d'elle. Le voici, grand Dieu. À ce noble maintien, quel œil ne serait pas trompu comme le mien. Puis-je vous demander quel funeste nuage, Seigneur, a pu troubler votre auguste visage? N'osez-vous confier ce secret à ma foi? Perfide! Oses-tu bien te montrer devant moi? Monstre qui a trop longtemps épargné le tonnerre. Reste impur des brigands dont j'ai purgé la terre. Après
que le transport d'un amour plein d'horreur jusqu'au lit de ton père a porté sa fureur. Tu m'oses présenter une tête ennemie. Tu parais dans des lieux pleins de ton infamie. Fuis, traître. Ne viens point braver ici ma haine et tenter un courroux que je retiens à peine. Fuis! Et si tu ne veux qu'un châtiment soudain t'ajoute au scélérat qu'a puni cette main, prends garde que jamais l'astre qui nous éclaire ne te voie en ces lieux mettre un pied téméraire. Fuis déjà! Et sans retour, précipitant tes pas de ton horrible aspect, purge tous mes états! Et toi, Neptune! Et toi! Si jadis mon courage d'infâmes assassins nettoya ton rivage, souviens-toi que pour prix de mes efforts heureux, tu promis d'exaucer le premier de mes vœux. Dans les longues rigueurs d'une prison cruelle, je n'ai point imploré ta puissance immortelle. Je t'implore aujourd'hui. Venge un malheureux père. J'abandonne ce traître à toute ta colère. Étouffe dans son sang ses désirs effrontés. Thésée, à tes fureurs, connaîtra tes bontés. D'un amour criminel, Phèdre accuse Hippolyte. Un tel excès d'horreur rend mon âme interdite. Traître. Tu prétendais qu'en un lâche silence, Phèdre ensevelirait ta brutale insolence. Il fallait, en fuyant, ne pas abandonner le fer qui dans ses mains aide à te condamner. Ou plutôt, il fallait, comblant ta perfidie, lui ravir tout d'un coup la parole et la vie. D'un mensonge si noir, justement irrité, je devrais faire ici parler la vérité. Seigneur, mais je supprime un secret qui vous touche. Approuvez le respect qui me ferme la bouche. Et sans vouloir vous-même augmenter vos ennuis, examinez ma vie et songez qui je suis. Quelques crimes toujours précèdent les grands crimes. Quiconque a pu franchir les bornes légitimes peut violer enfin les droits les plus sacrés, ainsi que la vertu, le crime à ses degrés. Un jour seul ne fait point d'un mortel vertueux, un perfide assassin, un lâche incestueux. Élevé dans le sein d'une chaste héroïne, je n'ai point de son sang démenti l'origine. C'est par là qu'Hippolyte est connu dans la Grèce. J'ai poussé la vertu jusque à la rudesse. On sait de mes chagrins l'inflexible rigueur. Le jour n'est pas plus pur que le fond de mon cœur. Et l'on veut qu'Hippolyte ait pris d'un feu profane. Oui! C'est ce même orgueil lâche qui te condamne. Je vois de tes froideurs le principe odieux. Phèdre seul charmait tes impudiques yeux, et pour tout autre objet ton âme indifférente dédaignait de brûler d'une flamme innocente. Non! Mon père, ce cœur, c'est trop vous le scellez, n'a point d'un chaste amour dédaigné de brûler. Je confesse à vos pieds ma véritable offense. J'aime, il est vrai, malgré votre défense, Aricie, assez loin tient mes vœux asservis. La fille de Palante a vaincu votre fils. Je l'adore, et mon âme à vos ordres rebelles ne peut ni soupirer, ni brûler, que pour elle. Tu l'aimes. Ciel. Mais non. L'artifice est grossier. Tu te fais un criminel pour te justifier! Depuis 6 mois, je l'évite et je l'aime! Je menais en tremblant, vous le dire à vous-même, et quoi? De votre erreur, rien ne vous peut tirer. Cesse mes parler n'importe un discours si ta fausse vertu n'a point d'autre secours! Elle ne vous paraît fausse et pleine d'artifice.
Phèdre, au fond de son cœur, me remplit de justice. Que ton impudence excite mon courroux! Quel temps à mon exil, quel lieu prescrivez-vous? Feu se tu parles de là, les colonnes d'Alcide! Je me croirais encore trop voisin d'un perfide! Cherchez du crime affreux dont vous me soupçonnez. Quels amis me plaindront quand vous m'abandonnez? Va chercher des amis dont l'estime funeste honore l'adultère, applaudissent à l'inceste, des traîtres, des ingrats, sans honneur et sans loi, dignes de protéger un méchant tel que toi! Vous me parlez toujours d'inceste et d'adultère. Je me tais. Cependant, Phèdre sort d'une mère. Phèdre est d'un sang. Seigneur, vous le savez trop bien, de toutes ces horreurs, plus remplies que le mien. Ta rage, à mes yeux, perd toute retenue. Pour la dernière fois, ôte-toi de ma vue! Je t'aimais. Et je sens que malgré ton offense, mes entrailles pour toi se troublent par avance. Mais à te condamner, tu m'as trop engagé. Jamais père, en effet, fut-il plus outragé. Seigneur, je viens à vous plaindre dans juste effroi. Votre voix redoutable a passé jusqu'à moi. Je crains qu'un prompt effet n'ait suivi la menace. S'il en est temps, encore épargnez votre race, respectez votre sang, j'ose vous en prier. Sauvez-moi de l'horreur de l'entendre crier. Ne me préparez point à la douleur éternelle de l'avoir fait répandre à la main paternelle. Non, madame. En mon sang, ma main n'a point trempé. Mais l'ingrat, toutefois, ne m'est point échappé. Une immortelle main de sa perte est chargée. Neptune me la doit, et vous serez vengés. Neptune vous la doit? Quoi? Vos vœux irrités? Quoi? Craignez-vous déjà qu'il ne soit écouté? Sa fureur contre vous se répand en injures. Votre bouche, dit-il, est pleine d'imposture. Il soutient un caricier à son cœur, à sa foi qu'il l'aime. Quoi, Seigneur? Il l'a dit devant moi. Mais je sais rejeter un frivole artifice. Espérons de Neptune une prompte justice. Je vais moi-même encore au pied de ces autels, le presser d'accomplir ses serments immortels. Il sort. Quelle nouvelle a frappé mon oreille? Quel feu mal étouffé dans mon cœur se réveille? Hippolyte est sensible et ne sent rien pour moi. Aricie a son cœur, Aricie a sa foi. Je pensais qu'à l'amour, son cœur toujours fermé fut contre tout mon sexe également armé.
Une autre, cependant, a fléchi son audace. Devant ses yeux cruels, une autre a trouvé grâce. Peut-être a-t-il un cœur facile à s'attendrir. Je suis le seul objet qu'il ne saurait souffrir, et je me chargerai du soin de le défendre. Cher homme, sais-tu ce que je viens d'apprendre? Non, mais je viens tremblante à ne vous point mentir. J'ai pâli du dessein qui vous a fait sortir. Oh, j'ai craint une fureur à vous-même fatale. Nonne, qui l'eût cru, j'avais une rivale. Comment? Hippolyte aime. Et je n'en puis douter. Ce farouche ennemi qu'on ne pouvait dompter, qu'offensait le respect, qu'importunait la plainte, ce tigre que jamais je n'abordais sans crainte, soumis, apprivoisé, reconnaît un vainqueur. Aricie a trouvé le chemin de son cœur. Aricie. Ah! Douleur non encore éprouvée. À quel nouveau tourment je me suis réservé! Tout ce que j'ai souffert, mes craintes, mes transports, la fureur de mes feux, l'horreur de mes remords, et d'un refus cruel, l'insupportable injure, n'était qu'un faible essai de tout ce que j'endure. Ils s'aiment! Par quel charme ont-ils trompé mes yeux? Comment se sont-ils vus? Depuis quand? Dans quel lieu? Tu le savais. Pourquoi me laissais-tu séduire? De leur furtive ardeur ne pouvais-tu m'instruire? Les a-t-on vus souvent se parler, se chercher? Dans le fond des forêts allaient-ils se cacher? Ils suivaient sans remords leur penchant amoureux. Tous les jours se levaient, clairs et sereins pour eux. Et moi? Triste rebut de la nature entière. Je me cachais au jour. Je fuyais la lumière. La mort est le seul Dieu que j'osais implorer. J'attendais le moment où j'allais expirer. Quels fruits recevront-ils de leurs vaines amours? Ils ne se verront plus. Ils s'aimeront toujours. Non, je ne puis souffrir ce bonheur qui m'outrage. Nonne, prends pitié de ma jalouse rage. Il faut perdre Aricie. Il faut de mon époux, contre un sang odieux, réveiller le courroux, qu'il ne se borne pas à des peines légères. Le crime de la sœur passe celui des frères. Dans mes jaloux transports, je le veux implorer. Que fais-je? Où ma raison se va-t-elle égarer? Moi, jalouse, et Thésée est celui que j'implore. Mon époux est vivant, et moi je brûle encore. Mes crimes désormais ont comblé la mesure. Je respire à la fois l'inceste et l'imposture. Misérable et je vis. Et je soutiens la vue de ce sacré soleil dont je suis descendue. Où me cacher?
fuyons dans la nuit infernale, que dis-je? Mon père y tient l'urne fatale. Le sort, dit-on, l'a mise en ses sévères mains. Minos juge aux enfers tous les pâles humains. À combien frémira son ombre épouvantée lorsqu'il verra sa fille à ses yeux présentée, contrainte d'avouer tant de forfaits divers et des crimes peut-être inconnus aux enfers. Repoussez, madame, une injuste terreur. Regardez d'un autre œil une excusable erreur. Vous aimez. On ne peut vaincre sa destinée par un charme fatal. Vous fûtes entraînés. Est-ce donc un prodige inouï parmi nous? L'amour n'a-t-il encore triomphé que de vous? La faiblesse aux humains n'est que trop naturelle. Mortelle, subissez le sort d'une mortelle. Qu'entends-je? Quel conseil ose-t-on me donner? Ainsi donc jusqu'au bout tu veux m'empoisonner? Malheureuse, voilà comme tu m'as perdue au jour que je fuyais. C'est toi qui m'as rendue. Tes prières m'ont fait oublier mon devoir. J'évitais Hippolyte et tu me l'as fait voir. De quoi te chargeais-tu? Pourquoi ta bouche impie a-t-elle, en l'accusant, osé noircir sa vie? Il en mourra peut-être. Et d'un père insensé, le sacrilège veut peut-être être exaucé. Je ne t'écoute plus. Va-t'en, monstre exécrable, va! Laisse-moi le soin de mon sort déplorable. Puisse le juste ciel dignement te payer. Et puisse ton supplice à jamais effrayer tous ceux qui, comme toi, par de lâches adresses, des princes malheureux nourrissent les faiblesses. Adieu. Pour la servir, j'ai tout fait, tout quitté. Et j'en reçois ce prix. Je l'ai bien mérité. Pouvez-vous taire ce péril extrême? Vous laissez dans l'erreur un père qui vous aime. Cruel! Si de mes pleurs, méprisant le pouvoir, vous consentez, sans peine, à ne me plus revoir, partez! Séparez-vous de la triste Aricie! Mais du moins, en partant, assurez votre vie! Il en est temps, encore! Pourquoi? Par quel caprice laissez-vous le champ libre à votre accusatrice?
Devais-je, en lui faisant un récit trop sincère d'une indigne rougeur, couvrir le front d'un père? Et Phèdre, tôt ou tard, de son crime puni, n'en saurait éviter la juste ignominie. Sortez de l'esclavage où vous êtes réduite. Osez me suivre, osez accompagner ma fuite. De puissants défenseurs prendront notre querelle. Argos nous tend les bras, et Sparte nous appelle. À nos amis communs portons nos justes cris. Ne souffrons pas que Phèdre, assemblant nos débris du trône paternel, nous chasse l'un et l'autre et promette à son fils ma dépouille et la vôtre. L'occasion est belle, il la faut embrasser. Quelle peur vous retient? Vous semblez balancé. Votre seul intérêt m'inspire cette audace. Quand je suis tout de feu, d'où vous vient cette glace? Sur les pas d'un banni, craignez-vous de marcher? Hélas, qu'un tel exil, Seigneur, me serait cher. Mais n'étant point unis par un lien si doux, me puis-je avec honneur dérober avec vous? Je sais que sans blesser l'honneur le plus sévère, je me puis affranchir des mains de votre père. Ce n'est pas m'arracher du sein de mes parents. Et la fuite est permise à qui fuit ces tyrans. Mais vous m'aimez, Seigneur, et ma gloire à l'armée... Non. Non. J'ai trop de soin de votre renommée. Un plus noble dessein m'amène devant vous. Fuyez vos ennemis et suivez votre époux. Libre dans nos malheurs, puisque le ciel l'ordonne. Le don de notre foi ne dépend de personne. L'hymen n'est point toujours entouré de flambeaux. Aux portes de Trézène et parmi ces tombeaux, des princes de ma race, antique sépulture est un temple sacré, formidable au parjure. Là, si vous m'en croyez, d'un amour éternel, nous irons confirmer le serment solennel. Nous prendrons à témoin le Dieu qu'on irait vers, nous le prierons tous deux de nous servir de père. Et tous les dieux, enfin, témoins de mes tendresses, garantiront la foi de mes saintes promesses. Le roi vient. Fuyez, prince, partez, promptement. Pour cacher mon départ, je demeure un moment. Madame! Que faisait Hippolyte en ce lieu? Seigneur, il me disait un éternel adieu. Vos yeux ont su dompter ce rebelle courage, et ses premiers soupirs sont votre heureux ouvrage. Seigneur, je ne vous puis nier la vérité. De votre injuste haine, il n'a pas hérité. Il ne me traitait point comme une criminelle. J'entends! Il vous jurait un amour éternel. Ne vous assurez point sur ce cœur inconstant, car à d'autres que vous, il en jurait autant. Lui, Seigneur... Vous deviez le rendre moins volage. Comment souffriez-vous cet horrible partage? Et comment souffrez-vous que d'horribles discours d'une si belle vie osent noircir le cours? Avez-vous de son cœur si peu de connaissance? Discernez-vous si mal le crime et l'innocence? Ah, c'est trop le livrer à des langues perfides. Cessez! Repentez-vous de vos homicides! Craignez, Seigneur, craignez que le ciel rigoureux ne vous haïsse assez pour exaucer vos vœux! Vous voulez enfin couvrir son attentat. Votre amour vous aveugle en faveur de l'ingrat, mais j'en crois des témoins certains, irréprochables. J'ai vu couler des larmes véritables. Prenez garde, Seigneur. Vos invincibles mains ont de monstres sans nombre affranchi les humains. Mais tout n'est pas détruit, et vous en laissez vivre. 1. Votre fils, Seigneur, me défend de poursuivre. Instruite du respect
qu'il veut vous conserver. Je l'affligerais trop si j'osais achever. J'imite sa pudeur et fuis votre présence pour n'être pas forcé à rompre le silence. Elle est dans sa pensée. Et que cache un discours, commencé tant de fois, interrompu toujours. Mais moi-même, malgré ma sévère rigueur, quelle plaintive voix crie au fond de mon cœur. Une pitié secrète et m'afflige et m'étonne. Une seconde fois, interrogeant une autre. J'ignore le projet que la reine médite, Seigneur, mais je crains tout du transport qui l'agite. Un mortel désespoir sur son visage est peint. La pâleur de la mort est déjà sur son teint. Déjà de sa présence avec honte chassée dans la profonde mer, Eunon s'est lancé. On ne sait point d'où part ce dessein furieux, et les flots pour jamais l'ont ravi à nos yeux. Qu'entends-je? Son trépas n'a point calmé la reine. Le trouble semble croître en son âme incertaine. Quelquefois, pour flatter ses secrètes douleurs, elle prend ses enfants et les baigne de pleurs. Et soudain, renonçant à l'amour maternel, sa main, avec horreur, les repousse loin d'elle. Elle porte au hasard ses pas irrésolus. Son œil, tout égaré, ne nous reconnaît plus. Daignez la voir, Seigneur, daignez la secourir. Ciel, Eunon est morte et Phèdre veut mourir. Qu'on rappelle mon fils qu'il vienne se défendre, qu'il vienne me parler. Je suis prêt à l'entendre. Ne précipitez point des finesses de bien Neptune. J'aime mieux m'être exaucé jamais. Ah, quel désespoir ne me serait suivi. Théramène. Est-ce tout? Qu'as-tu fait de mon fils? J'ai vu des mortels périr le plus aimable. Et j'ose le dire encore, Seigneur, le moi coupable. Mon fils n'est plus. Et quoi? Quand je lui tends les bras, les dieux impatients ont hâté son trépas. Quel coup me l'a ravi, quelle foudre soudaine! À peine nous quittions les portes de Trézène, il était sur son char. Ses gardes affligés imitaient son silence autour de lui rangé. Sa main sur les chevaux laissait traîner les rênes. Il suivait tout pensif le chemin de Mycène. Ces superbes coursiers qu'on voyait autrefois, pleins d'urnes d'or si nobles, obéir à sa voix. L'œil morne maintenant et la tête baissée, semblait se conformer à sa triste pensée. Un effroyable cri sortit du fond des flots. Des airs en ce moment a troublé le repos. Et du sein de la terre, une voix formidable répond en gémissant à ce cri redoutable. Jusqu'au fond de nos cœurs, notre sang s'est glacé. Des coursiers attentifs, le crin s'est hérissé. Cependant,
Sur le dos de la plaine liquide s'élève à gros bouillons une montagne humide. L'onde approche, se brise et vomit à nos yeux, parmi des flots d'écume, un monstre furieux. Son front large est armé de cornes menaçantes. Tout son corps est couvert d'écailles jaunissantes. Indomptable taureau, dragon impétueux, sa croupe se recourbe en repli tortueux. Ses longs mugissements font trembler le rivage. Le ciel, avec horreur, voit ce monstre sauvage. La terre s'en émeut, l'air en est infecté. Le flot qui l'apporta recule, épouvanté, tout fuit. Et sans s'armer d'un courage inutile, dans le temple voisin, chacun cherche un asile. Hippolyte, lui seul, digne fils d'un héros, arrête ses coursiers, saisit ses javelots, pousse au monstre, et d'un dard lancé d'une main sûre, il lui fait dans le flanc une large blessure. De rage et de douleur, le monstre bondissant vient au pied des chevaux tombés en mugissant, se roule et leur présente une gueule enflammée, qui les couvre de feu, de sang et de fumée. La frayeur les emporte, et sourds à cette fois, ils ne connaissent plus ni le frein ni la voix. En efforts impuissants, leur maître se consume, ils rougissent le mort d'une sanglante écume. On dit qu'on a vu même en ce désordre affreux un dieu qui d'aiguillons pressait leurs flancs poudreux. À travers les rochers, la peur les précipite. Les cieux crient et se rompent, l'intrépide et Hippolyte voit crisser en état tout son char fracassé. Dans les rênes lui-même, il tombe embarrassé. Excusez ma douleur. Cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle. J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler, et sa voix les effraie. Il court, tout son corps n'est bientôt qu'une plaie. De nos cris douloureux, la plaine retentit. Leur fougue impétueuse enfin se ralentit, ils s'arrêtent. Non loin de ces tombeaux antiques où des rois, ses aïeux sont les froides reliques. J'y cours en soupirant, et sa garde me suit. De son généreux sang, la trace nous conduit, les rochers en son teint, les ronces dégoûtantes portent de ses cheveux les dépouilles sanglantes. J'arrive, je l'appelle, et me tendant la main, il ouvre un œil mourant qu'il referme soudain. Triste objet où des dieux triomphent la colère, et que méconnaîtrait l'œil même de son père. Oh mon fils, cher espoir, que je me suis ravi. Inexorable Dieu qui m'avait trop servi. À quel mortel regret ma vie est réservée. La timide Aricie est alors arrivée. Elle venait, Seigneur, fuyant votre courroux à la face des dieux, l'accepter pour époux. Elle approche, elle voit l'herbe rouge et fumante, elle voit. Quel objet pour les yeux d'une amante. Hippolyte, étendu, sans forme et sans couleur. Elle veut un moment douter de son malheur,
Et ne connaissant plus ce héros qu'elle adore, elle le voit Hippolyte et le demande encore. Mais trop sûr à la fin qu'il est devant ses yeux. Par un triste regard, elle accuse les dieux et froide, gémissante et presque inanimée. Aux pieds de son amant, elle tombe pâmée. Mais j'aperçois venir sa mortelle ennemie. Eh bien, vous triomphez. Et mon fils est sans vie. Je consens que mes yeux soient toujours abusés. Je le crois criminel puisque vous l'accusez. Son trépas à mes pleurs donne assez de matière sans que j'aille chercher d'odieuses lumières. Laissez-moi, loin de vous et loin de ce rivage, de mon fils déchiré, fuir la sanglante image. Non, Thésée. Il faut rompre un injuste silence. Il faut à votre fils rendre son innocence. Il n'était point coupable. Père infortuné, et c'est sur votre foi que je l'ai condamné cruel. Pensez-vous être assez excusé? Les moments me sont chers. Écoutez-moi, Thésée. C'est moi qui, sur ce fils chaste et respectueux, osais jeter un œil profane, incestueux. Le ciel mit dans mon sein une flamme funeste. La détestable nonne a conduit tout le reste. Elle a craint qu'Hippolyte, instruit de ma fureur, ne découvrit un feu qui lui faisait horreur. La perfide, abusant de ma faiblesse extrême, s'est hâtée, à vos yeux, de l'accuser lui-même. Elle s'en est punie et a cherché dans les flots un supplice trop doux. J'ai voulu, devant vous, exposant mes remords, par un chemin plus lent, descendre chez les morts. J'ai pris, j'ai fait couler dans mes brûlantes veines un poison que Médée apporta dans Athènes. Déjà jusqu'à mon cœur le venin parvenu. Dans ce cœur expirant jette un froid inconnu. Déjà je ne vois plus qu'à travers un nuage. Et le ciel et l'époux que ma présence outrage. Et la mort, à mes yeux, dérobant la clarté, rend au jour qu'il souillait toute sa pureté. Depuis près de 6 mois, honteux, désespéré, portant partout le trait dont je suis déchiré, contre vous, contre moi, vainement je l'ai promis. Présente, je Je le vis, je marche, je palliais à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme. Mes yeux la voyaient, je ne pouvais pas. Je sentis tout mon corps étranger et débouché. Je reconnus Vénus et ses feux redoutables d'un sang
Ma blessure retrouve vive, aussitôt assainie. Ce n'est plus une ardeur dans mes veines cachées, c'est Vénus, tout entière, à sa mort attachée. J'ai conçu l'art de crime, le juste auteur, c'est Vénus. J'ai pris la vie en haine, et ma flamme en l'air, ce n'est plus une ardeur dans mes veines, c'est Vénus. Je vous laisse en monde entier, prendre soin de moi, ce n'est plus une ardeur pour me rejoindre cachée, les flammes, c'est Vénus, tout entier. Ce n'est plus une ardeur à une veine cachée, c'est Vénus. Ce n'est plus une ardeur à sa veine cachée, c'est Vénus, tout entier. Ce n'est plus une ardeur à une veine cachée, c'est Vénus, tout entière, à sa proie attachée.